Pilipinas nga idalwan da Apo Mayor Teresita Valle ken Vice Mayor Virgilio Valle. Kalpasan na idaulwan dagiti kapitan ti Bayogao Oeste, Gabor Norte ken Lasud iti kararag panangidaton kadagiti pamilya ken San Jose. Agparintumeng tayo. Kararag panangidaton ti Pagilian a Pilipinas iti Immaculada Concepcion, patron ti Pilipinas. Agkamang kami iti panangaywan mo o nasantuan ngay nati Diyos. Iti pinangyebkas mi kadagito ya balikas ti Antipona ngay niya awag keng ka ti simbaan ni Kristo. Iti adon a siglo a naglabas. Adda kami ita iti saklang mo o kadalusan nga ina. Da kami amang bukel iti bagi ni Kristo iti pagilian mi. Lalwen mi ti kararag ti panakaidaton ken panakaitalek keng ka anakadagupan umanaunay kadagiti namnama ken pakaseknan dagiti umili a Filipino. Iti daytoy a panawen ti pakasaritaan na anagkaykaysa iti nasangsangayan asinggalot amang bukel iti maymaysa simbaan amang iparangarang iti panagtalek na kengka. Okay. Harakupen na kami itayayat mo akas ina kenadipen ti Apo. Dagiti tattao mi ken ti Pagilian mi nga itay talek kenidaton mi kengka tamasaknen kami unay tinainlubungan kenagnanayo na panagturong mi at tattaom. Iti na isang sangayan na wagas, italek mi kengka, dagiti bagbagi mi, ken dagiti amin na tattao iti ilimi. Dagiti dadaulo ken gangangay nga umili, ken amin akasapulan amay talek kengka. Agkamang kami iti penangaayawan mo, umanagayat unay ngay nati Diyos. Di ka di paidam, pannaranay mo, ket indengam dagiti araraw mi, ken dagiti amin apakasapulan mi. Daytoy panakaidaton, babente anak mo nga pumi, ketadaan bileg ngagnanayon, ken saknapen na amin na tattao, ken Pagilian. Agraman iti kabukbukudan mi a Pagilian. Tibileg daytoy a panakaidaton, parmekan namin na kinadakes, akabailan ay ringen te espiritu tisipnget, nga iti kinapudno na rining na iti kabukbukudan mi a panawen,
iti kupuspuso dagiti tattao, iti pakasaritaan iti sangkatwan. Anya pa nakarikrik nami, iti kinapateg daytoy a panakaidaton, kadagiti bagbagimi, iti sidong ni Kristo a mismo. Dati makaisalakan nga ramid ni Kristo, ket masapul a mayranod, babaen ken iti sidong ken ti sibubukel nga iglesia. Iti pinangidaton mi ken kauwi na, kadagiti bagbagimi ken kadagiti amin na tattao, ti pueblo amante de Maria, iling nga mga ayat ken ka, italek mi pay ken kadaytoy a pinangidaton mi ti ilimi, iti pinangitaklin mi, ita na inaan na pusom. Manipod gurang-gura, kinaranggas, panagaapa amang pataod, iti pinagsisina amang dadael iti pagilyan mi. Manipod basol amay supring iti biag ti tao, manipod pan nakabukel na, nang nangruna iti sikog pay laeng. Manipod pan nakarabngis ti dayaw dagiti anak ti Diyos. Manipod ti amin nakita ti inhustisya iti kagimungan. Manipod iti sidadaan at panang salungasing mi kadagiti bilbilin ti Diyos. Manipod iti panakapukaw mi, iti panakamu ti nasaya at kendakes. Manipod basbasol kontra ti Espiritu Santo. Indengam kadaytoy nga asog mi ay ayeten mi nga ina ni Kristo. May ramad dito'y tinamnama ken dagiti bakbaklayan mi. Dagiti sagsagabaen ti tunggal maysa ken ti sibubukel a pagilyan mi. Ipakitam manen kada kami. Iti pakasaritaan mi kas maysa pagilyan. Ti diag sardaya bileg ti panangisalakan ken panangibabet mo. Iti panaka subbot mi, baben iti bileg, iti man nga asing ayat. Parmekan na kumaamin na bileg ti basol, ken kinadakes, kada kami amin. Baliwan na kumaamin na konsensya, iti tunggal maysa. Sapay kuma, tay parangarang ti makulada a puso na, iti amin na tao dito'y pagilyan mi, ken iti amin nga sangalubungan, tilawag, tinamnama. O Maria, ina ni Jesus, ken inamimet, sikatibiyag, samit, ken namnamami. Unagasat a San Jose, sa luwad ti manubot. Asawa tininggasatan ni Birhen Maria, intaliking ka ti Diyos Ama, ti bugbugtong nga anak na. Intaliking ka ni Maria, ti bagina, iti sidong mo nagbalin na tao ni Kristo Jesus. Si kaysa kinapon mi, Jesu Kristo, kintinaggasatan nga inana. Daydayawin da ka, itinapudno ngayat, ken pagraem. Ita nga aldaw, pilyen da ka nga amami. Mangsalwad, iti mangsalaknib kada kami.
nakam ti Diyos nga anak, rambakan mi iti dayto nga tawen, ay datom isbarangay daydayawan ken iti naragsak nga may ka lima nga tawen, apan bayan iti Kristiyano pagilyan mi, kadagiti puspusan mi nga santuan panagagaman, bigbigin da ka akas men daklan nga sagot iti Dios kada kami tapno agpaay mangi daklan maestro ulidan ken salat mi ita atawen nga ulobilyo. Umay kami ken ka tapnoy daton mi ti pagilyan mi. Simbaan ti Pilipinas, dagiti dioceses, parokya, ken pampamilya mi. Ita naamaan nga ayat ken panaripatom, naiwanam ken ipasdek mo, tinasantuan na pamilya ti Nazaret. Si pakumbabakam nga agpakpakasi a bendisyonam dagiti amin aganwat mi, tapno yan ninaw dagiti pamilya mi ti ayat ti Dios. Igunudam kadi dagiti amin akam kameng ti pamilya mi, ti grasya tinatebker a pamati, iti impakam mo ti Dios, ken ti panang saksi mi, ti pamati iti amin nga aramid mi. Tulungan na kami amang buwang nga iti pasit nga iglesia, iti pagtaingan mi. Babaen ti pangsurot mi, iti pagpatulad mo, iti natulnog a pamati, awan patinggana nga ayat, ken ti agbalbaliw nga inanama, iti managayat nga ama. Kang kanayong asi sa daan ka dumngeg ken mangipang di pang pagayatan iti ama ket inkanawa ni Jesus iti amin na pagpigadan, ikanawa na kami iti amin na pagdaksan, mangidadaet kadagiti ay mangdadaet kadagiti tagipatgen iti banghelyo ken panursuro amang supyat iti pamilya ken biag. Salakniban na kami amin iti pananglaban mi kadagiti sakit, iti kararwa ken bagi, iti kagimungan mi. Italik mi ken kadagiti aming gagem ken tarigagay mi, mangi turong iti panakay salakan mi. Italik mo kadagiti aming pamilya ken amin nga amma tapno agbalinda napudno iti bakasyon da iti ti ayat nga matayo nga nailangitan, italik na king ka kadagiti amin nga aramid na tapno matulungan mi dagiti kabsat mi iti sagabalinda. Ken ka San Jose, alpasan ken ni Jesus ken ni Maria. Idaton mi dagiti bagi ken kararwami. Ken amin a kinasasino mi, ken amin nga adda kada kami. Apo San Jose, ipakita met kada kami. Amay isa ka. Na kami iti grasya asi ken tured. Ket ikanawa na kami iti amin a kinadakes. Amen. TPPC President Bernard Ponce, di bagina dagiti aming alay ti parokya nga mangipek sa ti balikas panagyaman. Madaydayaw ti Apo, ti parokya ti Immaculada Concepcion ng matmatunan, tinaanos, nagagayat akura paroko tayo, awan sa bali ni Apo Florentino Escalona. Ti katulungan na nga ni Apo Eril Cordero,
Kadagiti apo nga papadi, ngay idolwan niya po Arsobispo Marlo Peralta, tauray no ado ti pakakumikumanda iti parokya da, inkarkarigatan da ti nakaumay, imay, makipagrambak, makipagdanggay, iti misa kada tayo ditoy ili tayo nga Santa Cruz. Agyaman kami kanyayo amin, Apo. Alike man dito nga gundaway, nga agyaman kada kayo amin, nga wan labas na, nga hangko nga may nagananen. Amin nga nayat, nga timulong, pinansyal, espiritual, material, oras, ken serbisyo. Tapno intayo maselebraran laeng iti piyesta ni Apo Immaculada Concepcion. Ken iti panagturpos iti San Jose. Asawa ni Birhen Maria, patron ti sangalubungan nga iglesia. Ken iti limagaso tatawen ti panagkristyano ti Pilipinas. Dikiti Hermana tatangatawen 2022, ti Bayuga Oeste, Lasud, ken Gabor Norte. Ngay suda ti nakumikum, nga nakagaggaget, napinget, nagaramid, nga nang simsimpa para iti daytoy nga panagpiesta ni Apo Immaculada Concepcion. Ni Apo Diyos, timang subad, iti amin na kinaimbagyo. Apo San Jose, a patron ti sangalubungan, ng iglesia, ikakaasin na kami. Ikakaasin na kami. Apo Santa Maria, napno kay ti grasya, sika tinenggasatan kadagiti amin a babae. Inati iglesia, silnagam kad dagiti tattaw ti Diyos, iti dalan ti pamati inenama kenayat. Apo Santa Maria, ikakasin na kami. Agyaman, amin, Apo. Ti Presidente, ti Men of St. Joseph, ni San Virgilio, agkablaaw kada tayo. Manaunay po, iti nagan ti Sububukel nga local government unit nga pangpanguluan ni Mayor Tess Valle. Adtoy kami po nga papadi nga mga pidoy, mga ipakita kada kayo. Ti pinagtalek mi kanya po Santa Maria nga fiesta tata. Iti pinangitalek mi iti ili kanya na tinna pinangted iti kaasi ken panarabay titunggal maisang umili dito'y ili nga Santa Cruz. Iti dayto nga gundaway alike mamet ti pinangyawat kenya por Arsobispo ti pinagyaman ti kadda naman en tata Apo Marlo iti Vicar General ni Apo Sami kadagiti amin nga papading at datata amuyo Apo nagragsakak tata ken tamok ti amin nga pomorokya ken kadagiti amin nga datatangal daw maragsakan da ti kinado ti papadi nga umay mangmisa dito'y lugar tayo in celebration of the feast of our Lady Immaculate Concepcion. Agyamang kami kada kayo po nga papadi. Thank you very much for coming. Ket palakpakan tayo da po. Kuna na po padi, presidente kano, tinumutibiyang. Kadagiti Men of St. Joseph. Amuyo, ada kaya nang sa Wendy ay.
Diya mo niya tike nang asawen. Kasalamet langen under disaya ak kinibaket ko. Ngamuray no kasta, itintayo pinang celebrar iti fiesta ni Apo Santa Maria, ti parokya tayo ditoy nga parokya. Nagasat tayo unay, tayo daytoy ng aldaw, no mampay, at na natin makungkuna nga COVID-19, napnap no dato'y simbaan. Nagadupay ti tao jerwar, mangipakita, nga dakkel ti pamati tayo, kini Apo Santa Maria. Dakkel ti pamati tayo, nga numampay, at na daytoy nga pandemya, san tayo nga riknayan data, ti importante, tin tayo iumay ditoy, pinangiparangarang tayat tayo kenkuana, itintay pinang celebrar, ti fiesta na tatangal daw. Amok, nga itinaglabas ngal daw. Ado na ito nakasubukan ti pagilyan tayo nang nangruna dati pandemya. Ngayon kaasi ti Apo, babayan kinti pinangibabet ni Apo Santa Maria. Awan unay ti narigatan, nasaktan kada tayo iti dayto nga pandemya. Kaya tagyaman akmet, kaya't nga idanon ni Apo Mayor kada kayamin, nga kakailyan mi. Ting kami pinagyaman kada kayo, ting kayo pinangdengeg. Iti awis ti munisipyo ng agpabakuna. And for the information of everybody, we are now on the 96 to 97% level nga danin mabakunaan namin nga kailyan tayo. Kaya't sapay kuma, kakailyan, tanod dapay karubayo, nga hampay nga nagpabakuna, pangpangasiyo ta, ananusan nyo kadi nga konbinsirin nida tabarbareng no malabsan tayo ken mabakunaan tayo aming agneed dito'y ili nga Santa Cruz. Kaya't sapay kuma nadaman kada kayo hampay nga nakabakuna pangasiyo tagbok agbakuna kada kayon. Dandan event malpasen ti pinagbakuna ti 12 to 17 years old. Kaya't umaya na po ti tiyempo nga lukatan tayo iti makungkuna nga booster shot. So barbaring na may Domingo, malukatan mi iti booster shot no sumangpet dagiti bakuna. Irugi tayo kadagiti frontliners, ken dagiti daduma nga tattao nga nakabakunan after 6 months. So bilangin nyo, no kalpasan iti 6 months ti second dose yo, mabalin nyo na po tiyag pa booster shot. Okay? Kaya't agkay-kaysa tayo kailyan, nga iti daytoy fiesta ni Apo Santa Maria, Immaculada Concepcion. Ikan na tayo iti may isang regalo, dito'y pagilyan tayo. Kumanaw kuma, ti amin nga sakit, nga ited ti COVID-19, tabarbareng iti baro nga tawen, makunata iton, nga let's have a normal life in the municipality of Santa Cruz. Okay? Ikararag tayo kay Apo Santa Maria, taykan na tayo Apo. Iti may nga mirakulo. Tapno da ito yung pangarap tayo, ket may patungpal. Ket kada kay meta po nga lalaki nga padak, sapay, tahan tayo nga under disaya amin. Ngem, muray no kasta, adda pagrebingan tayo akas ama iti pamilya. Umuna-unay, itintayo pinagbirok iti taraon, para iti bagbagi, unubagi, dagiti pamilya tayo. Adda, banag, nga naipabaklay kada tayo, no, agasawa tayo. Isutin tayo pinangkita, nga biyagen tayo, iti pamilya tayo, babaen, itin tayo pinagtrabaho. Ngayon iti tata nga tiyempo, iti dayto yung aldaw, nga pinangsara tayo, iti tawen ni Apo San Jose, agyaman tayo, iti ayeten tayo nga kora paroko tayo ni Father Flor. Palakpakan tayo mampay. Binukel na, uno nagkan, binukel na iti men of St. Joseph. Kaya nga sa uwen, gagayem ken kakabsat. Nga da ito'y tata, pinagpirma tayo, uno pinagmiyembro tayo iti da ito'y nga gunglo. Saan laing iti tayo pinagbirok,
iti makan ti pamilya tayo, no diket, datayo tatan, iti mangidaulo, iti pamilya, ti umay tayo, pinagrokbab kini Apo Diyos, ken mangted, pinagdaydayaw, ken kuana. So this is another responsibility that we are going to take by being a member of this organization. Iso nga, kakabsat nga lalaki, iti 33 nga tawen ko akas nangigem ti turay ti pagilyan, ken iti unos iti manutawon kon 58 sa, tatak lang na matangan, ti kinado ti lalaki nga makimisa. Tano adda misa tila makitang babae ken babaket, ngem tatan nagado ti lalaki, ket daytoy naramid agsipod iti kinabileg ken kinaanos ti koro paroko tayo nga nang formar ken nangawis kada kayo babayen iti makongko ng asisa ni Father Flor. Nakabayad nga tanti utang kuking ka na po Flor. Kaungodyan na gagayem ken kakabsat, alaik natin nga gundaway nga mangkablaw kada kayamin nga kaparokyaan dito'y parokya ti Immaculada Concepcion, tintay pinang celebrar ti fiesta na, and with your help kadagiti amin nga tultulong yo, kadagiti amin nga tatawa ti mulong tapno agbalin dato'y nga celebration a successful. Thank you very much, and may God bless us all, and let's all pray to Blessed Mother to give us a miracle in this municipality so that the effects of COVID-19 will go away the soonest possible time. Thank you and good morning. Yan ang siyapay basit apo. Pakaam mo, thank you, congratulations, kada kayo aming ama. Into malam ti tuloy na, idi kalman, nga narami di briefing, siyempre papel lang nga interkukin kan imbagbaga mo lang kini apo San Virgilio, ngam amunan imbagak nga dati Men of St. Joseph, talaga nga impapati nga panang tulad kini San Jose, sa nga Andres, hangkay nga Andres. Ilungalong na ti panang tulad yo, tuladan yo nga no kasano ti kinasanto na narigat dakkel nga karit nga magyaman akta amin kayo ikagumaan niyo, amin nga naayat ti arak, amin nga naayat ti huweting kantong it, amin nga naayat ti linuluko, kaya da nga tuladan ni San Jose. Iso nga thank you. Dagitoy talo nga kapitan nga simbolo ti isusurot kini San Jose, ti idol kalaunay ni San Severo. Tumader ka Kapitan Severo, dayta. Uray no kunada nga lover ti shot nasimbang idauluan na ti panagtrabaho. Kaya natin mangidaulo ti panagtrabaho. Kan kaanakan na ni Anthony ng apay nga Tommy kunada, si Anthony ti Lasod, kani Edgar Haduka ti Gabor Norte. Nagita nga talo nga kapitan, impapati da nga indauluan, agraman, nagiti pastoral leaders, nagiti manaroidwid. Rugilaang dayta, sakbay ti panagpesta tayo, intero nga makatawan data, San Severo. So irugrugi yo dayta, talo nga tawan, nailaw ang kayo, nga mahaman kaya yo dayta. Idauluan nyo, amin, dagiti kabarangayan nyo. Tunog Christ the King, di jay Gabor Norte, di Rambak ti Santo Niño, di jay Bayugaw Weste, ti Ramrambak ni Apo Santa Maria Intunumayo, di jay Lasud. Dayta, ken ti semana nga idauluan yon tumanan. So ngayon papati ugayam ti nagsarpawan ta kunayo intero ginggana ti semanan. No daytan, aminan, impapati dan. Congratulations kada kayo itultuloy yo. Intuloy da pa iso da pa iti kaadwan ti balon iti pangaldaw. Nakasagana li data nga rautan agraman dagi balon nyo ada picnic dita ruar ti simbaan tata. May kaalo nga paset datoy Men of St. Joseph into no malam ti solemne nga panagkararag iti rosaryo ni San Jose ken libot ababalaeng. Tapno amamma nga agkararag ken aglibot. Aming nga babae agbati lang to'y simbaan malaeng ti mapan aglibot into no malam dito'y likmot tanalpasan di Domingo dagiti aming aglalawok into no malam diya mo no kaya yu ti saka-saka idauluan ni San Virgilio dagiti pulis ken soldado ken da kayo ti penitensya. Dajay kalpasan na hangabalita penitensya
agmisa tayo, kalpasan ti misa, dajay idauluan ni San Severo, isunto ti Tanggero, dajay one shot laang. One shot, dajay ipangato, ipababa, ipasango, inuman, dajay. Ito no, malpas ti misa, ada shot na dajay. Inumar ko di kalmanan dati ubiwain, duwa nga karton tinatudas, makamuka mo numalam presidente. Dito isango mo lang. So malpas da ito, anusan nyo, nga numaanusan to pa, kaya mo na po bispo, kapitsur ti kada cluster, talo-talo nga barangay, dito lang ang ama. Dagi agraman asawa kang pamilya, digi turwar. Digi turwar, dyan ni San Jose, kaya na po Santa Maria Gerwar, dyan kay amin nga papicture. Sabay nga malipatak, data exhibit, para iti suportatay kada gitag tutubo kan iti Men of St. Joseph ada special collection. Mabingay dajay para iti kada gitag tutubo nga nangisagana dajay Marian exhibit para kada giti activity da into no 16 nga National Youth Day. Kasapulan da gitag tutubo man ang titulong tayo into no 16. Iawis da ti Youth Catechesis Director nga ni Richard Lagos umay ditoy awisan da pa iti bikaryato kan dagiti mayat nga parparokya ti arkidiocese tayo umay da ditoy pasangbayan yun to ida kan agadal da iti dayta kini may sangal daw into no 16. So nga ipasa da dayta ipunduyo hanyo nga ipano ta pagkuliktaan non da nga kargaan. Yeah, so dayta para ti agtutubo kan di Men of St. Joseph. Congratulations, ituloy yun umalam, itultuloy tayo. Bali da ito kat inaldaw nga panagkararag, binigat, dajay maminsan makabulan nga panagmeeting, kan may isa nga komperensya, once a year nga conference nga panangayab tayo, dajay kahit yung speaker, nga timbagayo di kalmanan ka ni Apo Jose, at bingkulat ay iba yung speaker into no March 19, 18. Hala, thank you unay. Ti yamamok ni Apo Eril, isuti kadwak nga Apo Padi ditoy, si Mangpati di uno, para kada kayo nga hampay makamamo, Apo Eril. So tinangi daulo kada giti nagserbi, dayta ni Apo Eril, Padi dayta hanga sakristan. Padi niya, Apo Eril Cordero, iso na ti agserserbi iti altar nga, mangserserbi kina Apo Arsobispo, iso nga nakabado iti bado ti serber ti Apo Obispo. So ti kadote, ni dayay Dikon tayo ngayon ay ayat yunay ti dua ket nasurok abulan ni Apo Malagip Yupay. Ni Apo JB, maordena nan no 14. Magmalmalam kayo, magmalmalam kayo nga mapanjay kawayan, dijay ti Paris Prisda ni Apo Dani. Dijay kabadungalan nyo kan kinayayam yo idi nga seminarista idi dito ingom padin. Di kawayan, aguroray na Apo Dani kan Apo JB. Ito no 14, alas 9 iti ordinasyon, alas 3 ti Thanksgiving Mass. Noong kayo makapan iti bigat, mapangkay ti malam, noong kayo mapan iti malam, mapangkay ti bigat. Noong kayo agmalmalam, kan umyan, mabalin. Kung na po dani, so agmalmalam kayo amin diyan. Ito no 14. Neta ti duwa nga napatag nga pakaamo. Agyaman tayo, imay ti Vicar General tayo. Ti Vicar General, sa pasap apan nakabagi. Very special representative. Very near to the bishop. So ano kasano ti kasingpet ti obispo, kasyamat ti kasingpet ti Vicar General, pares presyo di, dajay abay na ni Apo Sami. Na Apo Sami. Nera na lang a pink, dajay abong na, awan ti ikamkampanya hanga makakampanya ti Vicar General, nera na laang. Oo. So daytaken, dagiti nabandok pa dagiti do mga papadin, panday minom ti danuman. Agyaman tayo, kamamuyon to ida, dagita nung kainilo yu ida, basta ti adalata nga nagagat nga umay, dyan nababay nga pa di yu idin, dito na Apo Vic, Rabaka, adata. Ada pa may isang retired pa nga po pa di na Apo Sami mo lang hanga Rosimo, Samson, taga La Union, imay pa dito, ina Apo Anselmo Samson, retired nga pa di. Dapat ito nyo nga pa di, hamang nga retired nga basta, special ni Apo Michael, dagijay. Dapat di Apo Padi tayo nga naggapo di jay sinait dagilatan ni Apo Jerry. Nagbalbay nga Padi yun, Apo Jerry. So ado da amin, special kayo amin, imay da kayo amin, may da amin nakikaysa, napatid kayo nakikaysa da ditoy. Congratulations kada kayo amin, panagyaman, iti Dios, iti amin nga kinaimbagyo. Kini San Jose, ti pagyamanan tayo, tayo di December 8, nagrigat ti tiyempo tayo, tata December 8 manen tatangatawan,
ngag-end iti COVID, nagragsak tayo, limagan limukayan, nakurang langanan nga, nasurok labasit nga talugasot di kalmanan ti bagada nga COVID itintero nga Pilipinas. Yung agyaman tayo, ditoy, sa bagay nabayagan nga awan ti COVID ditoy Santa Cruz, nga makikaysa tayo lang, so, dagiti la naggapo itirwar, dagiti madandanagan, isulangan ng tinakaabungot, nga safety amin dayta, iso nga hangkay madanagan niya, safety dayta. Thank you, madaydayaw ti Apo, nalpasin jay kolekta, awatan tayo ti bendisyon, saksasarano kayon to nga kada ili, ay kada barangay, umayon to labasit, kapag napaspas ta hanga makaktang. So umuna da jay Bayugaw Weste, Lasod kan Gabor Norte, sasarno kayo tan Kalawaan, besalan iyawag tumalang dito tag sasarno kayo ta hanunay nga maketang kan mabayag. Kalpasan ti panaka-insenson to ti imahen ni Apo Santa Maria. Tumakder tayo nga rod para ti bendisyon. Ti Apo ada kumakada kayo. Agtamed kayo, katawaten niyo ti pamendisyon ti Apo. Ket bendisyonan kay kuma, ti manakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti misa in kayon ti kapya ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Pay barangay, lalaki, Bayugaw Weste, Lasod, Gabor Norte, lalaki. Nagsagana ditoy, Besalan, Kalawaan, Bayugaw Este. Nagsagana ditoy, Besalan, Kalawaan,
May kay aming nga lalaki, narigat tagayab. May kay aminan. Aming nga lalaki. Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Nay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesyam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablak mi ti papatay mo o Kristo,
Agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan niya po tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.